Wuese nen Ter, gadia doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ken adua wase u sha 23 ken shighe u gbilinii ken inyom i C ne, or u nan lu nan se mpase u Loho u Dedoo yô, ka Reverend Father Solomon Menger. Yô, se kegh nen ato u ungwa nana. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ken adua u sha 23 hen shighe u gbilinii ne, Aôndo ngu ôron se akaa a se hange hange sha u dondon sha a na yô. U lun orhenen u Yesu ka di sha ityumbu u zwa tsô ga, kpa ka u eren akaa a Yesu a lu pasen se vough vough ken Ivangeli i nyian Luka ityough 19, hii ivur 25 zan zan 33 la. Yesu er lu Aôndo u mimi yô, mayange tsughun or ga, ka a ôr hanma or cii kwagh tsembelee. Ngu er mbaaôndo mbagenev mba ka ve tsugh ior ashighe agen ve tese ve iengem tseegh, man vea nyôron ityough ken akaa shin mbaaôndo mbala nahan yô, ve hingir u zuan a u za iyol. Ne mba ne nengen u film mba yilan er Africa Magic ne yô, ashighe agen ka ve tese iengem u a nyôron ker sha ci u nan ker inyaregh yô, i hii u pinen nan va a wan wou shima shima, shin kwase wou, shin or wou u a doo ishima yô. Yesu yô, sha hiihii je, a ôr se hanma kwagh jimin cii, a tsugh se ga, a er ier ga, a ôr se er ican i lu ken mdondo u mbala mba ve tsua ayol a ve er vea dondo sha a na la yô. Nahan doo se kaa, i ôr vese ivur sha 25 ken Ivangeli i Luka ityough 19 ne er, ikpelaior kpishi lu zan a Yesu imôngo. Ve lu henen er, er Yesu a lu Wan u Aôndo yô, alaghga shi una na ve kwaghyan ve ya er vanden eren nahan, shin una er uzegembaakaav sha ishigh ve, nahan ve kera fa kwagh u lu hange hange sha u mbala mba ve gba pe vea dondo sha a na ga. Nahan a tôô shighe ne sha u pasen ve gbar gbar, tan ve iwanger sha mbamtaver mba vea lu ken mbala mba ve dondon sha a na, shin ve soo u lun mbahenen yô. Nahan a ôr akaa a lu hange hange er atar nahan a se hen nen kwagh sha mi, man se nenge nen ken uma ase nyian yô. Kwagh u hiihii yô, Yesu kaa er, aluer anti or nan soo u lun orhenen na yô, nan kôr ter u nan, shin ngô u nan, shin anmgbianev mba nanev, shin kwase u nan ihom, gayô, nan kuma u dondon un ga. Anmgbianev, Yesu ngu kaan er se se kôr tsombor yase ihom ga, kpa ngu kaan a vese er, tsombor u de hingir kwagh u yangen se u eren Aôndo tom ga. Ter, shin ngô, shin kwase, shin anmgbian, ve de yangen se u civir Aôndo ga. Aluer ve va akaa a taver man ka hange hange u se er ishima ve man se gema se vihi tindi Aôndo yô, guda ga. Yesu ngu kaan a vese er, ma se kôr ihom hen shighe la, ma se kera lu ior mba dedoo hen shighe la ga, sha ci u se nôngo se er awashima u Aôndo yô. Aluer se er nahan yô, se fatyô u eren ishima i Aôndo. Aluer se er ishima i Aôndo yô, se shighe la, alaha ga se laha ter, shin se laha ngô, shin se laha kwase, shin se kôr ihom hen atô u anmgbian, kpa aluer ka sha mimi, ka sha ci u eren ishima i Aôndo yô, se lu mbahenen mba dedoo mba dondon Yesu Kristu. Yesu ôr se kwagh u sha uhar, a kaa er, aluer or nan soo u lun orhenen na yô, nan kôr uma u nan ihom, gayô, nana fatyô u lun orhenen na u mimi ga. Yesu ngu kaan a vese er se ma se lu ior mba kôron ayol a se tsaha sha akaa kpishi je, sha u se zua a ian i eren ishima i Aôndo yô. Aluer se mba ior mba kôron uma ase ihom, shin inyuma ayol ase, shin kôron tsaha sha akaa a se eren ga yô, mayange je se fatyô u eren ishima i Aôndo ga. Ashighe kpishi, aluer se nenge a doo pe se kôr iyol ase ihom, gaôô pe se nyiman iyol ase, ka sha iyol i nyiman ne kpaa Yesu nyiman mkpeyol na, i lu Aôndo je kpaa, i kaa a vese er hingir or, man a ya ican, a tôô terankon a kpe sha ci wase. Yesu kpa yan kôr uma na ihom hen shighe la. Yesu yan nyiman mlu na u yan lu ve lu Aôndo la hen shighe la sha ci u paven se. Man ngu kaan a vese er se mba se dondon un ne, ashighe kpishi sha ci u iti i Yesu, se fatyô u kôron iyol yase ihom, u se fatyô u nyiman kwaghyan, se fatyô u nyiman mnyam ma yaven, se mba se nengen bor, se fatyô u nyiman iyol yase sha kwagh u bor u nengen sha ci u keren gbenda u eren ishima i Aôndo, shin wasen igbanev, ka u eren ishima i Aôndo je la. Kwagh u sha utar, Yesu Kristu a kaa a vese er, hanma or nana tôô terankon nan iyol i nan nana dondo sha a na ga yô, mayange je nan kuma u lun orhenen u na ga. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, mkaanem ma ma ihwa, Yesu Kristu a ôr se wang er hanma or nan tôô terankon u nan. Yesu ngu kaan er, hanma or di tsôô yô, u nan lu dondon sha a na yô, terankon ngu u i doo pe nan tôô, u i lu u nan yô. Se mbagenev, se mba dondon Yesu Kristu, kpa se kera soo terankon ga, se kera soo atsan, se kera soo mbamtaver mba ve van ken mlu u uma u Orkristu la ga. Yesu Kristu ngu kaan er cii man se dondon sha mimi yô, se lu a ishima i tôôn terankon, lumun mtaver shin atsan a lu van ken uma ase la. Shi ka u tôôn ican shin terankon ne tsô ga, a kaa er hanma or nan tôô terankon u nan. Mpin wam yô, terankon u tôô la, aluer u tôô yô, ka u wou ee? A ci u alaghga se mbagenev se yem sea tôô kwagh u ma se tôô ga, se tôô terankon u ma se tôô ga, se lu henen ser se tôô terankon. Yesu ngu kaan er hanma or yô, nan tôô terankon u nan. Aluer a tôô terankon u orgen, u fatyô u eren tom ne ga. Ka terankon wou la, hanma or yô, Aôndo na nan mtaver u nan, hanma or yô, Aôndo na nan ican i nan. Terankon wam ngu kposo a terankon wou, terankon wou ngu kposo a terankon anmgbian ugen. Kpa kwagh u lu hange hange yô, Yesu wase kwagh er hanma or ma nan tôô terankon u nan. Shi se tôôn terankon yô, a seer a kaa wener, hanma or nan tôô terankon nan yô, nana er nana dondo sha a na, nan dondo sha a na. Aluer se tôô terankon ne man se kera dondon ka Yesu ga, se mba dondon ka Satan, se mba dondon ka iengem i tar ne, shin isharen i tar ne yô, mayange je anmgbianev, se fatyô u nyôron ken tartor u Aôndo la ga. Ka se mba se dondo Yesu Kristu, se dondo sha a na la, una yem a vese, man una nyôr a vese ken tartor u Aôndo ye. Inja yô, terankon u se tôôn ne, ku gban tôôn tsô ga, ku u dondon Yesu Kristu. Ka hange hange u se umbur er se cii Yesu ngu yilan se, er man se fa mbamtaver mban ne ne, sha se gba karen nyôron ityough ken kwagh ne ga. Ka nahan man a ôr se kwagh ne wang, man ken anzaakaa, ha kwagh u a soo u nyôron shin maan iyol, a kaa wener una ceke una fa akaa tsa cii cii a gba una maa iyol a mi la. Aluer ka nahan ga yô, una hii iyol ga. Aluer hii man a kure ga, ior vea soon. Anmgbianev, aluer se hii kwaghaôndo ne, man se mba kera fatyô u dondon Yesu Kristu ga, se mba kera fatyô u lun a eren a Yesu a soo er se mba Kristu, shin mbadondon se lu a mi ga la yô, tar wea sese, anmgbianev vea sese, vea kaa er ngun ne ne a nyôr kwaghaôndo man ngu fatyô u eren ieren i Aôndo la ga, ngu fatyô u dondon sha tindi u Mbakristu la ga. A gba pe se wa iyol tsembelee sha ci u tom u Kristu u se hii ne, se kure vough yô. Tom ne ka tom u mtaver, ka tom u sha ican, kpa aluer kwaghôron u hiihii se ungwa ken Kwaghfan ityough 7, hii ivur 13 zan zan 18 la, Aluer se pine kwaghfan u a due hen Aôndo u Sha la yô, una wase se, una na se, nahan se kar awashima a Aôndo. Aôndo iyol na una tese se kwagh u se er, man gbenda u se kar, man se tôô terankon yase, man se dondo Yesu Kristu, man se fatyô u dondon un zan zan, se nyôr ken tartor u Aôndo la yô. Aluer se mba hen ishigh ki Aôndo, man se mba pinen kwaghfan hanma shighe jimin cii yô, se fatyô u eren hanma kwagh cii. Ka sha kwaghfan u a dugh hen Aôndo ne kpaa, Orjighjigh Paulu apostoli, ken Kwaghôron u sha uhar u se ungwa ken Filimon, ivur 7 ikyii 10, mough ôr 12 ikyii 17 la, a pase se wan er kwaghfan lu u due hen Aôndo la lu ken a na yô, a ngohol Onesimu, a hingir wan u Aôndo kera lu kpan ga, shi pine er Filimon kpa una lumun yô, man nenge Onesimu inja er ka wan kpôr kpôr kera ka kpan ga nahan. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, Aôndo u hemban agee a na se kwaghfan sha er se fa u kôron akaa a doo se ishima la ihon, sha u eren ishima i Aôndo, sha er se tôô terankon u Aôndo a nan se u se u se la, man se dondo un sha er se yem vea na zan zan una nyôr a vese ken tartor u Aôndo yô. Aôndo u hemban agee a na iveren sha mkaanem nam ken asema ase. Amen. Anmgbianev av, ngun ka mpase u Loho u Dedoo, je se ungwa sha zwa u Fada Solomon Mengeri ne. Yô, lu nen dedoo, ne ungwa vese adua u sha ya Lahadi a doo.